Tak zaparzyłem sobie świeżej kawy i zastanawiam się, o czym dzisiaj wam opowiedzieć. I stwierdziłem, że skoro sam sobie podnoszę ciśnienie, to niektórym z was także je podniosę, a przede wszystkim chyba rodzicom. Tak naprawdę, żeby w dzisiejszych czasach zacząć przygodę z Airsoftem, to nie ma nic tak naprawdę łatwiejszego. Wchodzimy na pierwszy lepszy portal z militariami i jesteśmy w stanie sobie zakupić pierwszą lepszą replikę airsoftową, jaka nam się tylko zamarzy i na jaką nam tylko pozwoli nasz osobisty budżet. Ale powiedzmy sobie szczerze, zakup repliki to tak naprawdę to jest kropla w morzu potrzeb i kropla w morzu względem bezpieczeństwa. Ktoś pomyśli, ale to przecież tylko kuleczki, to przecież tylko kulki. No i tu się grubo myli, szczególnie środowiska czy osoby, które nie miały nigdy styczności lub środowiska, które mają się za lepsze od airsofterów i uważają, że airsoft jest to po prostu dziecinada. Jeśli komuś mówimy o airsoftie, to ten ktoś myśli, że są to dzieci czy młodzież, która biega tak naprawdę po określonym terenie i strzela do siebie z pistoletów na kulki. No poniekąd tak jest. Ale powiedzmy sobie jasno i klarownie, dzisiaj w airsoft grają tak naprawdę wszyscy. Wszyscy zainteresowani, od lewa do prawa. Młodzież, starsi, młodsi, kobiety i mężczyźni. Nie ma żadnych granic. Wracając do tematu zakupu repliki i przygody z ASG, nie możemy pominąć tematów bezpieczeństwa, tego podstawowego bezpieczeństwa, które idzie wszak równolegle wraz z zakupem repliki. Nie możemy tego zrzucać na dalszy plan, a tym bardziej na tym oszczędzać. Bardzo często, jeśli mówimy o organizacji imprez airsoftowych, tych głównie kameralnych, mniejszych, niedzielnych spotkań, bardzo często zdarza się, że rodzic, opiekun, który podpisuje zgodę na udział w takiej rozgrywce małoletniego, tak naprawdę nie jest świadom zagrożeń. I tutaj następuje mała kolizja, bo bardzo często można zauważyć, jeśli mówimy o większych imprezach typowo masowych, już ten element znika, bo już trzeba być pełnoletnim, już brać odpowiedzialność za to, co się robi i być świadomym tego hobby, które poniekąd jest ekstremalne. Dlaczego mówię, że airsoft jest poniekąd ekstremalny? Biegamy po pustostanach w różnym stanie technicznym, nieraz nieprzeznaczonym w ogóle pod zabawy airsoftowe. Oczywiście te kameralne spotkania wiążą się z takim ryzykiem. Bierzemy to na klatę jako dorośli gracze i wiemy tak naprawdę, z czym to się wiąże. Ale co jeśli w grę wchodzi już zabawa osób niepełnoletnich? Wystarczy tak naprawdę zgoda prawnego opiekuna lub rodzica, która wiąże się, że rodzic zdaje sobie sprawę, co jego pociecha będzie robić na airsoftowym placu rozgrywki i jest świadoma zagrożeń z tego wynikających. Jaki jest ten pierwszy stopień zagrożenia? Pierwszy stopień zagrożenia fundują sami rodzice. W jaki sposób? Kupując po prostu replikę taką, jaką chce syn lub córka, nie zważając na aspekty bezpieczeństwa, które temu towarzyszą. Jak wygląda to w realiach? Przychodzi syn lub córka do rodziców i informuje ich w mniejszym lub większym stopniu: mamo, tato, mam nowe hobby, pomóżcie mi się w nim realizować. I oczywiście rodzice chcą jak najlepiej. No to co ty potrzebujesz? Potrzebuję replikę. A jaką? A taką. No dobrze. I na tym temat się kończy. A jakie potrzebujesz do tego okulary? Rodzice nie dociekają, nie dopytują i mniej więcej mają tylko ogólny zarys. No i później następuje pierwsze zderzenie tak naprawdę ze ścianą, z rzeczywistością. Każdy szanujący się organizator rzuca okiem na młodego adepta, widzi fajną replikę, fajną kamizelkę, wszystko fajnie, ale widzi okulary. Okulary są najtańsze, jakie mogą być, niewiadomego pochodzenia, bez żadnych norm balistycznych, już nie mówię o jakichkolwiek normach, nie tylko balistycznych, i dziecko jest gotowe, żeby nie tyle wziąć udział w rozgrywce, co pierwsze do tego, żeby wylądować na sorze. I o ile oczy są zwierciadłem duszy, to fajnie jest, jak się ma oba. Dlaczego tak o tym mówię? Ponieważ osiągi replik są określane w dżulach. Co to jest dżul? Jednostka pracy, energii, ciepła.
I teraz czym jest 1 joule? 1 joule to tak naprawdę praca wykonana z siłą 1 newtona na odległości 1 metra, co daje nam 1 joule równa się 1 newtonometr lub 1 watosekunda. Repliki najczęściej szturmowe mają 1,5 joula. 1,5 joula, później w zależności czy jest to snajperka, czy jest to pump action, czy to jest jakaś inna replika, no to te limity mogą się troszeczkę różnić. No i o ile nasza pociecha bawi się stokową repliką, która jest wyciągnięta z pudełka i nie widziała w życiu żadnego jeszcze tuningu, to może ta podstawowa ochrona wzroku dałaby sobie z tym radę. Ale należy pamiętać, że ta pociecha nie gra sama. Grają doświadczeni także gracze, którzy już mają te repliki po tuningach. Oczywiście w ramach regulaminu są ujęte w pewnych limitach, ale te limity potrafią i tak być już za duże na najzwyklejsze, podstawowe i nieatestowane ochrony wzroku. Apel do tych, którzy się bawią w Airsoft lub opiekunów. Jeśli wasze pociechy bawią się w Airsoft, wejdźcie do pokoju, poproście o ich okulary i sprawdźcie, czy producent ma jakiekolwiek atesty lub normy. Myślę, że wybór jest bardzo prosty, ale zostawiam wam dział komentarzy pod filmem, żebyście się mogli na ten temat wypowiedzieć i sami odpowiedzcie sobie, czy markowe okulary lub gogle, ale z normami balistycznymi, czy no-name'y ze sklepu budowlanego i ewentualnie wstawiennictwo wszystkich świętych, że się nic nie stanie. To zostawiam pod wasze rozważania. No i to chyba tyle względem bezpieczeństwa wzroku na terenie rozgrywek airsoftowych. Na razie z fartem. Cześć.